Hage Tiprasa rokni hamkrai bufru manchi no kwbangma Tiprasa rok norok nugui tongnai tei norok bo sanui tongo je Tiprasa rokni mantai soktai rok sanlai tonglaimani tei kwbangma je leader rok bo chung nango chini Tiprasa rok nango hinui bwswkang agogoi sanlai tonglaimani hage je Bangladeshi illegal immigrant rok bo ayang faite tei bo bangui tongo Tiprasa rokni percentage komiui tongo among hake kebo kok sanani naya baksa buksu Tiprasa rok je Bangladeshi illegal immigrant fai tongmani je khoroksa khorokni leader rok amono kaham khe nainani thangya Tiprasa rok no se hamya hinui sanai party ni teise politics thanglai tonglaio je illegal Bangladeshi yang Tripura hapai tonghaimani Tiprasa rokni je future haike thinang nosto ongoi tongmani nosto ongna nai tongmani amono khai kok sanani naya amono kha wansuknani naya je baksa buksu leader Tiprasa ni kokles khailai bwskang ulo phemmang hakai ulo bubagrani logi tongoi Tiprasa rok chajak hake bubagrani tei sini jaga kai bini ukulo bo kaisa leader ni sini jaga kai bini ukulo go borok tong hakai bono leader ni sini woi bo oin jaga thangpaio rang manai haika o rang kaisa no tamamsa hamjang bai ke Tiprasa rok kon phan wansukna nailia haje thinang ni bage wansukna ni runglia kobui kok sanan thangake je kobuni haste rogo je illegal Bangladeshi rok no normani rutungmani Tripura wa borok nornani naigala o hapang tongnai rok tomani bage himale o jagao je bongni population che kwbang ngai tonghanga kai bhake bongni vote bank bongni je vote manani borok oro pass ngai bongni sarkar tongnani borok bhake nosto khlainai ba ege amono khlayang naita nor nugun tonghna bongni hapangni birodi kok thaisa sagakai tomo khlai khija nor nukhuna ladago ajago state hood haike 6 schedule salaimani ajagani bororo haike kisemisa butok haike violence unka usukango ajagani genji rok joli jagai haike ajagani tabung hakai climate specialist sunam wangchu bonose China America ni agent nei Ladakh go amte hai phrangnai hinai desh drohi hinai bono jelorom tlang thangjaka haike bo busuk desh ni bagi khlaikya Ladakh ni borok ni bagi ice top slamka army ni bagi khlaikya haipana amte hai khlaijaka tabo je bong ni birodi kok saga kanyo nijini je hak nijini je right ni bagi kok saga kai te hai khlaijagi tongo tabuk hak toro hake chung wansukui bujiwui je research khlaina ge kubuni haktor te kubuni haste rogo ongni tongmani je amo je o hapang rok je amte hake behave khlai tongmani je nijini right ni bagi sane amte he je khlaijagi tongmani je bongni hapang ni birodi kok saga kanyo desh drohi bo o desh ni bagi samung khlaiya onyo desh ni bagi bo agency hai irai hini je kok bono majrai rajagi tongmani amo chung kwbangma nugui tongo tei Tripura rokni bo amte haino je domki rok rijak tongna amoni bagino je baksa buksu leader rok je khlainani hinui je khasongui tongnai rok baksa khlaiyana baksa to rangni lubbai thango haipano je baksa buksu khlainani hinui bkhasongui bkha thoni khlai tongnai rok ongui mano bwsa bwtui rokni wansugui nijini family ni wansugui ama amte he krak samung khlainani naiyana tomani bagi himale jotono saimano sak je sukpano dofani bagi samung khlainani nai tongde amsuk hai je future thinang wansugui sawiman tonga kebo khlainani naigla ang o jagao klaikhe kino thuinai hini saimang kai hage kubui kok sanan thangake wansugui nyake chini Tripura hasteni kokno chini Tiprasa rokni je yok samamanani je chini Tiprasa rok jatre potre khlaijagi tongmani amo je hapang je tabuk tongui tongnai omo Tripura o simia kubuni haste rok kok tumarok nai nyake kubuni haste rok ba amte haino khlaijagi tongo je jagani kagos tongbo amte hai je jobordosти ke nogrok subairi rupajago hage nung tamo khlaina hino hapang rok no nung kuno se khlaimia amoni bagai no je hapang rok bai gdal khana je chini Tiprasa ni bagai samung khlai tongnai rok haipano Tiprasa ni bagai kok no sawi thana nango sana nang manga kai tumani bagai male chini Tiprasa rokni thinang kebo wansugui meya tom jani bongno baksa buksu leader rok ba rang no lubungai je thangba kya rang no wansugui simi nijini je dofani bagai samung khlaimani je promise rok amro khainani bagai kono phano je samung se khlailia haise Tripura o main problem nga ka amono je Tiprasa rokni je thinang je kosori family jaga kosori family kesebi family Bangladeshi illegal Bangladeshi rok je bangai tongmani family hagen kubuni haste rok je khlaimani hage Tripura haste khlaijagi hani je salaimani kubuni haste thingno romo sommo je bongni document ong nai haipeno bongno horjakmani tabu ba amsa kwbang nukjagi ko hage election gana hangge simi je board ni right lang thango chung kwbangma nuga engnani borok phai je o jaga board dogremani chini Tiprasa rokni kwbangma je right dog tlangi thangjangmai mamni je board ni bagi simi kok biang sawe je board manani bagai
amti samung khlainai lama khlainai anti project tu bunai in chawi ulo election pai pebe kheke seat money pebe kheke kono phana khaimen nuglang ama kamini leader phanang tung je hapango tongnai hastewo tongnai edisiwo tongnai phanang thu ama joto party ni kongno sau kaisani omo Tiprasa rok khaisia jesukpano nijini dofani bagi wansukman kre kok simi sai tongo nijini thinangni bagi wansukma kre o jaga tin tong khana tong amo wansuke leader ro haike norok bahima tong comment ni bising tiki shahar di amsungno tinin video hambai